tan ddiwan gwyddad yn ymysg Camron gwyddad emagu a'i chriw byddwn yma tan ddiwedd amser a bydd y iaith Gymraeg o'n fyw bydd bynnag gwneud bywyd dal ar am i dadw greu hyll mae hi gyd o dan os hwnna bwyd paratoi ni sy'n rhan o pwy o dwi cofleidio addysg bywyd heb o marwolaeth sydd y digwydd i gyd ydy mod o gorfforol yn oedda yn marw cariad fyr oherwydd mae cariad fyr anherbynnol yn anfarw ond at y oddi ar y dagweidd o greiddiol cofiwn ac sewledig gadael un gwadon un darn a blwyddiwn gerbron o gwedydd fyddwn yma tan ddydd farn gweithar economis gyfeithus gweithar hemagu a'i chriw byddwn yma tan ddiwedd amser a bydd y iaith Gymraeg o'n fyw bydd bynnag wneud bywyd dafle ar am i dadw greu hyll mae hi gyd dan os hwnna bywyd paratoi ni sy'n rhan o pwy o dwi cofleidio addysg bywyd heb o marwolaeth sydd y digwydd ni gyd ydy mod o gorfforol yma byda yn marw oherwydd mae cariad pyr anherbynnol yn anfarw ond at y oddi ar y dagweidd o greiddiol cofiom sewledig gadael un gwadon i'r darn a blwyddiwn gerbron gwedydd byddwn yma tan ddydd fan gweithar economis gyfeithus gweithar emagu a'i chriw byddwn yma tan ddiwedd amser a bydd y iaith Gymraeg o'n fydd dyn ni yma o hyd dyn ni yma o hyd gweithar pawb a phopeth gweithar pawb a phopeth gweithar pawb a phopeth dyn ni yma o dyn ni yma o hyd dyn ni yma o hyd